Nɛ kɔ mɛ bok a duel wal kä Pangak ciat thi̱n. Mɛ dee ka̱ny ni ben ka̱c jɔk kä media ji̱n gat ɣöth ma̱a̱c. Duel wal ɛ bok ɛ Pangak ce̱t thi̱n kä niɛnɛn. Kä duel wal ɛ bok ɛ Nathɛr wa na cuɔth kɛ Nathɛr kɛ chemical ce̱t thi̱n. Kä nɛy tëë nak ɛ cieŋ lɛŋ thoŋ mi kɛ chemical ce̱t thi̱n. Kä nɛy tëë nak ɛ rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cuali lɔŋ cukɛ nɛy ce̱t thi̱n. Mi di yɛ ku lar ɛ walɛ bi na nyɛ ci ŋu ri̱t mëë ci ri̱t thi̱n ja̱a̱ni. Kä ca ji̱ lar ji̱n ɛ ji̱n kuäär Nuäärä gan ma puɔ̱ni bɛ dɔŋ kɛ lam lam ŋäni ji̱ Nuääri. Ɛ jɛn tiɛɛk dumɔr kä Jubɛ mi bi la̱th thi̱n. Dhɔran mɛtdan mɛ ka̱n kɔn näk ciɛ mi liŋ ɣöö ruac nɛy. Kä mi kun nɛy ruac kɛ ɣöö ci riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ cɛ kɔn jac kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär dee nɛ kɔn dee kɛ näk bi dee ci nɛy ruac. Kɔn ka̱n nɛy di luäŋ kɛ ɣöö ba nɛy kɔk kɛ yio̱w. Ŋu lɔcdɛ ɣöö Nuäär ɛmɛ ca nɛy da̱k thi̱n ɣöö ba kɔn la̱t. Kä guɛc jɛ gaat kɔ Nyabo̱r jiök bikɛ ja̱l kɔɔr a cäŋ bɛ te kɛl kɛl yɛn kɛ wa̱a̱t pɛc. Cikɛ bia kɛn diaal ko̱n ɛmɛ mi ca lo̱k. Cɛ guic ɛn ɣöö kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär dee gua̱r ɛn gɔ̱r kɔn ɛ dee gua̱r mi thil luɔt. Kɛ gua̱r mi dee gua̱r dee tekɛ master degree kä dee dhɔrun guic ala dhɔr mi thil luɔt. Ku lɔ guic nɛy dee kɔ̱kiɛn ɛ gua̱r mi thil luɔt nɔmɔni leny ram mi kän gua̱ri leny ji̱. Cɛn mama mual diaal cɛ lɛ class kä la̱ny ji̱ wi̱i̱ kä kuɔr yɛn nɛy diaal ɛ kui̱ ja̱a̱ni la̱ny ji̱ yɛ wi̱i̱ kä kuɔr. Ko ca ŋä dap rɛy do̱ran ɛmɔ kɔn Nuäär bä yi̱k ruac kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Mi tiɛ mi cuc Nuäär bä cuc kɛ kɛɛl, mi tiɛ mi tiɛ lɔc Nuäär bä lɔcdɛ tɛth kɛ kɛɛl. Kɔn gɔ̱a̱r wa gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö bä mi gɔaa bä la̱t kä dɔɔra. Cä wä gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bɛ ŋän wa dɔ̱a̱r rɛydɛ mi bɛ wä dɔm ni lɔcdɛ ɣöö bä nhɔk ni ji̱ tɛɛrä. I̱ kɛ ɣöö bä mi̱th thi̱n. Tëë ti ciet mi la yɛk ŋi̱i̱c yɛn i̱ diaal i̱ ci gɔ̱a̱r ɛn ɣöö ji̱n täämɛ ci ŋi̱i̱c ɛ ci master degree ma ka̱m raan nhɔk ni gua̱n tɛɛrä mi tiɛ mi wä tuɔɔk lam ni a tiɛ ni kuän mi cami. Ɛ ti ciet ni la yɛk ŋi̱i̱c inɔ kɛ jɛ mäni duel gɔ̱rä. Ɛn ɣöö ji̱n yäŋ tiɛ riɛŋ bi tuɔɔk kä cɛ kuäär mi tiɛ mi ci jiäkä cam ni kuändun i̱ bitdä. Cua ri̱t i̱ kɛ kɛn i̱ diaal lo̱k kä la na̱kä. Cɛ liŋ. Ala gua̱n Nuɛri ca gua̱n mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi luɔt ɛ yäŋ ɛ kɛn ɛ jɛn la̱ny ɛ yiëë dhɔɔl ɛ te dee wec. Raan an ɛn tëëk ɛ master degree kä wen ɛ dee wec kɛ ɣöö jɛn wi̱cdɛ ŋäc ɛ ŋɔak ŋäc jɛn ɣöö gua̱n an ɛ bɛ tëk jek thi̱n bɛ jek do̱riɛn. Thilɛ gua̱n bɛ tëk dee jek thi̱n gɔnɔ. Nyam mi gɔaa jɛn go̱rä bä bɛ la̱r ɛn nyit kɔn kɔn diaal dee kɔn ka̱c raan ɔ ce̱tkɛ mi ca nyuɔ̱th kɔn nyit ben tiɛw. In muktäb mi la muktäb ja̱a̱n canɛ jɛ gä wi̱ni kɔn diaal. Ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱n kɛ liw ɣöö wuni Nuɛri cikɛ dual. Koci ram mi ku go̱r kuɛn ɛ gua̱t tëë thi̱n. Ni ɛ pan mi ci kɛn ɛ cuŋ wä ko̱r pan dee nyieny mi ɛ kamdan nyit ja̱a̱n koci rɔ moc to̱ŋ to̱ŋ ni kɔn ce̱t kɛ mec kä kɔn. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ram mi cɛl gua̱a̱th cɛ dap. Ci dee dhɔriɛn dee a gaŋ kɛ ruac kä dee a gaŋ kɛ ko̱r ci dee wä keny ni mɛ raar yɛ mɛ nɛn kɛ pan bikɛ muk ti bä gɛk kɛn kä dee yɛn thi̱n yɛn wuni. Cɛ riɛn nyaar mɛ pan ci rɔ cɛ nhɔk. Kä ci kɛn nyuɔ̱th kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö kɔn kun ɛ support ni Doctor Machar yɛn ɛmɛ ku yɛn support wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Salva Kiir ɛn. Ca liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw video diɛn ɛ pan raan cɛ share kä nɛy ti cɔal i̱ Nuäärɛ. Ala wä dee jiök ɛn ɣöö luäk thokdu thilɛ mi la dee kɛ kui̱da kɔn Nuääri ɣöö bakɛ tëk Kuoth Nhial in cak nɛy ba tëk kɛ jɛ. Nak kɛ nɛy pek in ci Kuoth jiök ɣöö bi li̱w bɛ li̱w pek Kuoth jiök ɛn ɣöö bɛ tëk bɛ tëk. Inɛ rɔ bi kuak kä kɛ duŋ kɔn kuän mɔ cam ram kɛl cɛ dhɔn Nuääri kɛl liw cɛ rɔ̱ŋ thilɛ luɔt. Ala mi rɛwdɛ ɛn cɛ rɔɔdɛ man nyaadä mɛ dan cual Roda. Ɛn mama mual diaal. Ci jiökni cäŋɛ dan ɣöö dhɔran däkɛ kɔn kɔn nɛy di cual i̱ Nuääri kɛ ɣöö dhɔr mi cɛ da̱ŋ rɛy luaak Kuɔth. Mɛn community cɛ thil luɔt. Jɛn ɛ ku kɔl nɛn cieŋɛ kä pastor ɛ dan ɛ jiök kɛ dɔlɔr ni ɣöö ji̱n ɛ pal kɛ kui̱dä kɛn ɛ di kɛn kɛ kɛl ɛmɛn ɛ juɔth malä kɛ ɣöö gaat Nathɛr kɛ wa näk. Ɛ bä wä nyuur piny wa kɛ näk. Kä cu nɛy diaal pan te diɛɛr ɛ luaak Kuɔth ɛ ca jiök ɛn ɣöö ji̱n mɛ ca ji̱ kuany ɛ la kuäär, ci nɛy go̱r ɣöö tëë riɛk bi tuɔɔk rɛy dhɔran. Kɔŋ i̱ kɔn ɛ kuäär Salva Kiir mi cɛ ji̱ kuany kä ken a näk bɛ ji̱ woc. Nhɔk ɛ ram mi cɛ kuany ɛ kuaŋ cɔl ɛ mi ci dho̱r ɛ näk ɛ jɛ tim ni kɛɛliw. Jɛ ram mi nhɔk ɛ. Ɛ ram ruacdä ni mɛ biɛ kä gaat kä diaal tin te kä Aprika. Tin te kä Gambɛlɛ. Ɛ la Gambɛlɛ mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ kɛɛliw nɛ Kuɔth Nhial ci kuäär mal i̱ jɛ yi̱r ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ yi̱r kɛ yiër mi di̱i̱t. Ala Kuoth Nhial cɛ pɛn kä Gambɛl ni kɛ 2020. A wän kä 21 kiɛ 2018 bä. Kiɛ 16 ti di. Ci yiër Kuɔth Nhial kɛɛliw cɛ pɛn kä kɛ. Ala mëë ci Kuoth ɛ ku la nyuth kɔn ciɛn gök. Ala na dee kɛn jiɛɛn dee kɛn wä wi̱i̱ pa̱a̱m dee kɛn wä pal bi yiër Kuɔth Nhial ben piny kä bɛ ruac kɛ kɛ jɔw Kuɔth. Ni a gakdiɛn kɛ pal yi Kuoth duɔth ni a wi̱i̱ pa̱a̱m pal kɛn cin bändiɛn cieŋ mi raan nyiekdɛ bi nyieny kɛn nyiekdɛ Kuoth ɛ man thutdɛ Kuoth ɛ cɔwdɛ lɛl iŋu ko̱n i̱ bä tuɔŋ ni cäŋ. Kä pay jiɛn kä thiaŋ mi̱th. Gambɛlɛ duŋ la Kuoth Nhial in da̱a̱n cɛ wä lɔcdiɛn kɛn gaat kɔn ɛ pal kɛnɛ Gambɛlɛ da̱a̱n cieŋ kɛ duŋ ran cɛ dee tuur. Koni luaak Kuɔth ca lɛp thi̱n. Cuɛ tekä kɛn ɛmɔni la wä cɔrɔ liŋ. Kä ci Kuoth Nhial kɛ muc kɛ muc la wä liak kɛn Kuoth Nhial kɛ diit. Mɛ jɛn i̱ jɛ tuɔɔk ca gurum ni diaal ca kɛ lɛp. Gurum di ca lɛp ti na pal thi̱n ci rɔ bä luɔ̱ny man i̱ kiɛ la ɣöö go̱o̱r kɛn kɛ. La raan nɛn bɛ riet Kuɔth Nhial gɔw bɛ kɛ lat bɛ ciöl Kuoth Nhial cual piny i̱ yɔp ben gua̱r ji̱ warɛgak i̱ nyimandan ma lɛn wi̱c ca ba kɛ mal Caesar. Mi raan man ku la cɔl i̱ Caesar kiɛ ci ca cɔl i̱ Caesar nɔmɔ kuɛcɛ nɔmɔ yɔl a di jɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Kɔn ɛmɛ duc kɔn ɛ ŋi̱eec kɔn ɛ diaal a pastor kä America kä Canada kä Australia kä Europe ɛ guamɛni kä Africa kɛɛliw ci gat mi tɔt cɛ da̱a̱ bek kä la video bɛ manikiɛn bek ɛ ben kueth. Community dan canɛ jɛ thɔl nɛ Kuɔth kɔn ɛ ma lat tämɛ lat ɛ jɛ kɛ thuɔ̱k community dan kɔn ɛ di cual i̱ Nuɛri cɛ thil luɔt. Kɔn la mi jiäk ɛ la̱t kɛ thi̱n kä banɛ gui̱ni jɛ kɛ waŋdan. La ca go̱r ɣöö bi na ruacɛ. Ɛ wen banɛ wä thi̱n ni. Nɛn kɔn mɛ dan kä gaat Israel cä nyɛl pan kɛ riet ɛ tɔt ɛ cä lat kä bä ku lat tɛnɛ. Gaat Israel mɛ dan mɛ la ka duäc kɛ kä li̱w kɛn mɛ li̱w kɛ gaat kɔn te kɔn tin mi di̱i̱t thi̱n. Ni ɛ ɣöö ku nyaat ji̱ wä nɛn ci rɔ ku thur kɛ cɔw mi da̱a̱ cɔwdɛ kä media ciɛ ku poth. Ji̱ luaac nyaatdu yɔc ci ba̱ny cieŋ cä rɔ dee lɔ näk. Kä ji̱ luaac gatdu cä rɔ dee lɔ näk. Tin ci ku ba̱ny ɛ ro̱o̱l ɛmɛnɛ ci gua̱ndiɛn yɛ nyɔk mi tuk jɛ dɔ̱r. Nɛ Kuɔth Nhial ti di banɛ kɛ la rɔ̱dan kɛ thuɔ̱k. Mi go̱r kɛn ɣöö dhɔran kɔn Nuääri bɛ gua̱a̱th ca lɔ rɔ̱dan kɛ thuɔ̱k. Ala cieŋ ca ja gɛ̈r kɛ ɣöö wä na rɔ luɔ̱c gaatkiɛn. Cieŋ la ja gɛ̈r mi mɛn da̱a̱n wäl cikɛ rɔ jiäk ɛ tämɛ ni ci nɛy tetda ci nɛy mat. Dee nɛy wä gagɛl ka̱c ci ni raa wa pur dee gaat diaal cɛ lɛ dee kɛn wä pur thi̱n. Dee tumatum dee kä la̱t dee bi thual dee kä la̱t a gɛl ka̱c cɛ rɔ di̱i̱t. La kuɔn ni jɛ wi̱i̱ni kɔn diaal. Ca dee gɛ̈r kɛ ram kɛl mi kuɛn ni yɛ dɔ̱a̱ŋ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. Kä kɛl nhɔakä kä Nuääri ɣöö kɛnɛ kɛ rɔ̱diɛn ɛ kam nhial. Dee lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɔn nɛy diaal in kuäär mal kɛ yi̱n ɛ Kuɔth Nhial nɛmɛ go̱r ɣöö banɛ guic ci lɔ̱ŋ mɛ yɛn pastor nɛmɛ ruac ɛ cin. Ko̱ nyin kɔn diaal mi jiäk ca la̱t kɛ bi pëël i̱ jɛn mi jiäk a la la̱t kɛ bi na ruac cin. Mi tɛɛr ram mi wiɛl lo̱k i̱ jɔɔk ko̱ ci mam ma muɔl diaal lar i̱ ci na dee luɔc gaatkiɛn ɛŋä yɔ̱ɔ̱t ɛkä. Ko̱ thil gua̱ndiɛn bi kɔn rɔ cum thi̱n kä lo bar cum ni ɛ gua̱a̱m mɛmɛ dee kɔn thi̱n ɛn thil gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn peth bok mɛ bar rɔ̱dan cum thi̱n ɔni. Dee lar ɛ ɣöö cäŋ kueth ɛ kɔn te mɛ nyiee kɔn kä kueth ɛ kɔn ɛ dhɔl kɔn ɛ dueran kɔn mamanɛ. I̱ ri̱c ri̱c kuɛn rɔɔdɛ la ri̱c. I̱ ri̱c kuɛn rɔɔdɛ la ri̱c. Ci kɔn ɛ luc kä gat kɔn i̱ ko̱ te kɔn kɛ yio̱w. Yio̱w ri thil luɔt. Kä run a gat i̱ yɔm mi ci jiök ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ cɛ dal i̱ cɛ thil mi cä jiäk bi ji̱ poth kä media. Ni baŋ a thil bi̱i̱. Guic yɛn a dhɔn wen ɛmɔ dee wä a dhɔr. Dee lat ɣöö dhɔn wen ɛmɔ i̱ dhɔr. Dhɔr mi ci rɔɔdɛ li ruac, dhɔr mi däŋ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ɛn ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ dee bɛ lat ciɛ video dee mi di̱i̱t. Ɛ video mi tɔt. Kä dee rɔɔdɛ nyaar dee lat tɛ̈th luaac ce̱tkɛ riet diaal lat dee ci lɔcdɛ jiääk kɛ jɛ ko̱ dhol ɛ cual i̱ gat wi̱c kaŋ duɔ̱ɔ̱rɛ. Ram mëë kap ɛ nhial ɛ nyaar rɛɛt ci nyaar rɛɛt ɛ nööŋ kɛ dhol ɛ tɔt ɛ dan ɛ jäl kɛn kɛɛl. Cu kɔn nɛn kɔn Nuäär kä ŋuan kɔn diaal a nhɔk mi la mä Nuäär la ka la tɛ̈th luaac gua̱thnikiɛn nɛ Kuɔth Nhial. Ɛ la ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö ji̱n cieŋ bi kuɛɛn go̱o̱ri wun bi ri̱cdu. Cän pen i̱ yɛ kuɛn ɛn mäni ciɛ jek kä kuɛn yɛn. Bi rɔ go̱o̱r wun mi ri̱cdu mi ca ga̱r kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn dɔŋ go̱o̱ri wun mi di̱t mi a ga̱r run jiɛn ŋuan run jiɛn bäkɛl. Bi duŋdu go̱o̱r bi duŋdu kuɛn. Kä cu lɔ kuɛn bä kä Africa bä ko̱ wuni kɛ di̱t ɛ kɔn tini. Mi lo̱k kɛn ɛ kɔn ti ɛ pa̱nyni kɔn. Ko̱ jɛn ɣöö ciɛ dapɛ jɛn cath kä puɔ̱n di̱t yio̱w diaal bi yuk bi go̱o̱r kɛ kä raan. Wëë mi rɔm ɛ gat kɛ tho̱ŋ mi kä wëë mi rɔm ɛ ji̱. Nɛ kɔn cuanɛ kɛ yɔ̱ŋ dhɔran ciɛ te rɛy riɛkä. Nyiɛ kä däŋ gɔw lat nɛmɛ kɛ lɔcdun Nuɛrɛ. Lat nɛmɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö Kuoth in pal kɔn ɛ Kuoth mi tëk. Nɛ Kuɔth Nhial, Kuoth Nhial ɛ kɔn jiɔ la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Ɛ la kɔn go̱r ɣöö banɛ wä mua̱l nhiam Kuɔth Nhial. Thiecnɛ Kuoth Nhial Kuoth käc ɛ luaac. Thilɛ cieŋ mi di̱t mi dap dɔ thuɔ̱k ciɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛni i̱ bi rɔ wä nɛn kɛ gat mi tɔɔt mi kärɛ kɔn nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱nɛ mi liŋ kä kal cɛ Nuɛrɛ. Mɛ yɛn Nuɛrɛ dɔŋ dee yɛ ruac thi̱n ɛmɛni. Tiɛm mi ci na kulɛ tiam kɛ cik ni a gat mi ca kɔn a banɛ kuɛn ku jäk. Kɔn rɛy cui̱ mɛ Kuoth kɔn luäk kɛ man dɔɔŋ. Dee Kuoth yɛ luäk ɛ ciek mɔ ci Kuoth jɛ dee ja tiɛŋ ni wän. Dee yɛ luäk ɛ jɛn ciek a duaŋ a di̱i̱t ɛmɔni. Mi thuɔ̱k a dap i̱ dap dee thuɔ̱k ɛ jɛn dee gatdun a tuɔk kuɛn ɔni. Nɛmɔ nɛ Kuɔth Nhial ciɛ mi gɔaa cä gɔaa dhɔran. Ala yɛn dhɔn mi cia jiäk ni ɣöö bia rɔ̱du lo̱k la rɔ̱dun a gurup. Bia rɔ go̱o̱r mundun mi cia tɛm bia wä mamani ëë dhɔran cɛ da go̱o̱n ëë puɔ̱r. Ɛ dhɔran da̱ŋ mamani go̱o̱n ëë ɣöö dhɔran dee moc kɛ ŋa̱t den ëë wä mac kɛ rɛc. Ɛ dhɔran cɛ da̱k la gua̱a̱th mɛt in ɛ ruel thi̱n kɛ miɛm kɛn diɔ̱k ɛ ti̱i̱m wä yɛl a rɛy dhɔran bi ria̱ŋ dhɔran ɛ ben thi̱n. Cɛ ben ni kɛ wä kuɛn yɛn ɛ dɔ̱ŋ. Bi gat cu wi̱c gua̱a̱ndan tëë cin biɛ cu nɔŋ kat bɛ gua̱a̱r diaal te kat bɛ kɛ ku ben go̱r. Biɛ naŋ kä Kenya bɛ gua̱a̱r diaal te kä Kenya bɛ kɛ go̱r. Naŋ yɛ kä Uganda bɛ gua̱a̱r diaal te kä Uganda bɛ kɛ cu go̱r ciɛ cɔwdu mandɔ̱ŋ. La nɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Ciɛ cɔwdu. Kä nyiɛ kɔn mi ŋa̱ kulɛ kuɛn cieŋ kɛl cieŋ ma mä mual diaal kä kua̱ curɛ gat mi tɔɔt mi ri̱c gatdä. I̱ yɔ cärɛ ku curɛ gat tɔɔt ri̱c gatdä yɔ ku gat gatdä kɛnɛ gat nyaatdä ku kɛn wä canɛ mandɔɔŋ ma mä mual diaal i̱ canɛ guic ba ŋä jiäk ta̱a̱ cɔw mi tɔɔt. Mi can ci nɛy rɔ kuäk inɛnɛ bi gat nyaatdä bikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋä. Kä bi gat gatdä bikɛ ga̱a̱c kɛ ŋä kä ŋu ci mandɔɔŋ a tuɔk ɔ. Ɛ ciɛ babada ɛ mi cɛ wä kuɛn. Niɛn nɔmɔ kä ruaadɛ la dee ŋä yɔ̱ŋ rɛy duël inɛ mɛnɛ. Cä dee lat. Ko̱n nhɔakä kɛ̈k dee bä tɛk kɛ̈k mi gua̱a̱r rɛy duël mi cual i̱ do̱r nuääri. Ci kɛ̈k dee bi gua̱a̱k köök wa gat mi tɔt go̱r bɛ lɔcdɛ wä tɛth thilɛ tɛth luɔc mi dee jäk ɔlɔ. Mi cɛ nyan kä wi̱c dhuaari mëë di̱t dan thilɛ tɛth luɔc mi jiäkä. Ɛ ɣöö mi tɛth lɔcdɛ nyiee kä kɛ kuɛ̈nkɛ. Ɛ dhɔl kä kɛ kuän. Ɛn bi lɔcdɛ cu tɛth bä tɛth ciek gatdä. Ba nyarä thur kɛn cɔwdɛ mi ri̱c bi nɛy wä ko̱o̱ŋ kɔn ɛ nyaatdä kä media. Thuɔ̱r ɛŋä kɔn ɛ cɔwdɛ mi tɔt mi ri̱c nyaatdä kä cɔ ni ɛ puɔ̱ny cɔa nyaatdä bɛ nyaatdä dhɔl bɛ puɔ̱ny ɛn ma mual diaal icɛ. Dee nyaatdä dhɔl. I̱ thiec ji̱n nyam mi com mi la muɔr thuɔ̱r kɛn ɛn ɛ kɛ ri̱cnikä. Nɛmɛ kui̱ yɛn ɛ ɣöö ba nyiee kɔn kueth kɛ kɛ. Kɔn dɔŋ di ciɛ ku ji̱k ti wa kɔn cur kɛ gaat nyɛn tiarɛ ku naŋ ni media bi jɛrɛ ku wa lɛl kɛ video ni kun ɛ lät yɛn. Cä lar i̱ yɔn ma mual diaal an ɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Cieŋ li̱w kɔn walɛ kɔn nuääri tëë tetdädan kɛ tin mi bäär. Ciɛ kɔn muɔɔrikun mi lät nɛy mi ce̱tkɛ mi jiäk ɛn a gaat kä lueek ɛ nɛy. Mi ɛ duŋ yio̱o̱ni ci nɛy yɔ̱ŋ ɛ raar la̱t kä pension kä Gambɛl. Diɛ la̱t i̱ ni gua̱a̱th ɛ ti thi̱n dee la̱t pension thi̱n. Mi dee gaatku dee kɔrɔm thi̱n. Jɛn dee jiök gaat kä cɛ gɔaa mi cär kɛn amäni. Ciɛ ji̱n gaat wec ka̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱n gaat mi gui̱n nɛ kɔn nuääri i̱ ji̱n waŋda. Ɣöö dee wä däŋ nɛ kä cɔw ɛ biɛ lar ɣöö yɛn nyi̱t i̱ wec ɛ cual i̱ Yurɔp. Wut ɛmɛ cä ka̱m yɛ. Yɛn nyi̱t i̱ America cä yɛ ka̱m wut ɛmɛni. Yɛn nyi̱t i̱ Australia cä yɛ ka̱m wut ɛmɛni. Yɛn nyi̱t i̱ Canada ci kɛ da̱a̱ŋ ni kä ŋuan gatdä. Ni ɛ ji̱n dee dual kɛ Kuoth wec. Ɛ cäŋ nyi muɔɔrikun ku jiɛɛk ku kɛn yɛ go̱r. Kä di lar wä ram mi la kuäärɛ i̱ ɣän. Ala nyiɛ gaat kä ro̱l ɛmɛ tëëkɛ ŋuɛ̈ni. Ciɛ yɛn nyiɛ kä diaal i̱ ben kä Yurɔp ɛ gua̱a̱mɛn i̱ Yurɔp cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ko̱ ci Kuoth cɛ dhɔl ci kɛn dhɔl nöŋ kɛ rɛy yiëër. Kuɛ a pek kä dhɔl i̱ ben kɛ rɛy yiëër. Mi ci raan ben kä cia rɔ̱du liŋ biɛ mi ci ti kɛn jɛ kɛ mi ci warɛgakni jɛ kɛ nhiam go̱rɛ cɔwdu warɛgak cuarɛ lɛ wä kä Africa. Kä mi ti kä America bä go̱rɛ rɔɔdu ŋuɛ̈t mi tɔn mi ri̱cdu mi te kä America mɛnɛ. Kä mi ti kä Australia ku rɔ go̱o̱r ram mi te ri̱cdu kä Australia. Inɔ kä Canada bi nɛ kɔn te dee wec ti̱ni ɛ raan ci lɛ jiɛn bi lɔ kuɛn i̱ wëë kuɛn kä Africa ram mi te ni yɛn bä kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw bi ben däk run da̱ŋ diɔ̱k bä yɛ loc kui̱dɛ ɛŋu kuɛl ɛ lät kä ji̱ mɔnɛ. Mi gɔaa cin ɛŋu. Kä mi ji̱ ram mi kuäärä ciɛn ɛ ti lɔak Kuɔth mi pal thi̱n la Baibol ɛmɛ ciɛ maari kɔk ɛ raan lɔ̱ŋ Baibol ɛmɛ cɔwdu. Mi ci rɔɔdu moc kɛn ni da̱ŋ diɔ̱k la pali. Nyuurɛ nhiam Kuɔth Nhial thiecɛ kua̱c lɔaacdu bi Kuoth Nhial i̱ moc kɛ lɔc mi gɔaa lɔc mi bo̱o̱r mi tɛth kɛ ji̱ kɛ wäär kɛnɛ cäŋdɛ. Lɔc malä. Liakä guur kɛ di̱i̱n ɛn bi tɛth lɔaac jiäkä Kuɔth Nhial tɛth lɔaac ka̱m kɛ raan ɛ raan ɛ Kuɔth. Ɛn tɛth lɔaac dee wi̱cdu a bäkɛ ni ciaŋ ɣöö göörä yio̱w. Ɛ göörä yio̱w ti̱tni ɛ göörä nɛmɛ nɛnɛ bi bä rɔm ni jɛ gatdu. Kä manɛ da̱a̱ bä kɛn gua̱n cɛ wäni. Ɛ kuäär malä puɔth yɛn diaal dhɔn wärä mi gɔaa. Ɛn cɛ jɛ ɣöö pi ɣöö bä lat ɛn ɣöö kɔn nyi̱ti kuanɛ pek kä, pek kä gaatkun ti gaat muɔrkun ti̱ni. Mi ji̱n cieŋ mi duaak mi cieŋ mɛ ta̱a̱ ku rɔ göör gat mi tɔt. Rɛy wi̱cɛ ti ci nɔni bia rɔ cu rɔm bia jiɛn a gɔaa bä. Bia cieŋ a gɔaa ciɛ bi cu jiɛ ŋun mi ɛn Kuoth yɛ moc kɛ muc bä bia ŋa̱c jɛn ɣöö wut ɛ jɛ la ja̱ la rɔ thaak gui̱ny gat dee jɛ nɛni kɛ ɣöö dhɔran cɛ da̱k. Manä da̱ bä nuäär kä ŋuan dhɔran cɛ da̱k gaatkä. Cal tä puɔt i̱ kɔn a tum in i̱ ciɛ yuɔ̱nh jɛ piny i̱ nyɛr in gɔw ko̱ ŋa̱c jɛ ruacdä nɛmɛ bia liŋ mi tiɛ mi cä mat cin bä yɔɔk Kuoth ɛ woc. Kä mi tiɛ mi dee guaak kɛ do̱n nuäärä gaat kä nhɔakä ta̱a̱ la te yɛ. Yɛn nyiee kä diaal in te rɛy wi̱c ɛmɛ mi cual i̱ Australia kä America kä Canada kä Europe kä Africa kɛɛliw nhɔakä ta̱a̱dun i̱ gua̱a̱nda. Mi dee lar ɛn mamadun mual diaal man nya bo̱r jiök ruac ilatdɛ. In ciaŋä kam nhial kɛ jɛ gaatkä la nyuɔ̱rɛ lɛ cieŋ mi ci ti̱i̱l rɛy gankɛ. Kä mi nhɔk Kuoth ɛmɛ ci mɛn diaal ka ci nɛ cän bo̱o̱th thi̱n kɛ ciöt Kuɔth bi Kuoth ɛ gaŋ thi̱n ɛ pec. Cän bo̱o̱th thi̱n cä liaŋ ni rɔɔdä Kuoth la na gaŋ cärɛ mɛ ca lar ni ɣöö ɛ ɣöö ci dee duet dee lat ɛ ɣöö gaŋ Kuoth. Caŋ bo̱o̱th thuk ri̱c gatdä ci Kuoth ɛ bi nhɔk. Kä yɛn wee rim wee yɛn ɛn ɛ ɣöö tiɛ kɛ wut mi cä puɔth mi ri̱c gatdä yɔ̱t ɛŋä kä yɛn diaal kä kuɛŋä jiök Kuoth dili ni ɛ tɛmɛ. Mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ ji̱n mama mual diaal. Mi dee lat gaat kä dhɔran cɛ dak nuäär kä ŋuan. Dhɔran cɛ dak gaat kä. Kä wuni. Ram mi la lo̱c cieŋ ɛ ciɛk. Ala cal te puɔ̱n kɔn wi̱ni kɔn diaal mini nyuurä pan mi nyuur kɛ gatdi. Bi raan jiök ɛn ɣöö cieŋ cɛ da̱k kɛ ɣöö ŋäni ɛn ɣöö kɛn te puɔ̱n diaal kɔn support tin gua̱a̱mɛni. Ala wut tëëkɛ gaat kɛ tëëkɛ ciɛk. Mɛ ca da̱p gat mi la ciɛkdɛ. Ji̱n ciɛ jɔw da̱p gat ji̱n meydɛ nɔmɔni. Ga nyiri gaat kɛ cuanɛ gaat kɔn cuanɛ kɛ cɛŋ a jiäk, gaat muɔr kun cuanɛ kɛ cɛŋ a jiäk. Biɛ jiök ɛn ɣöö ko̱ dhɔran wal ɛ cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ kä kɔn tɛr bi ci ni kɔn lat ɛ kɛn kɔn ji̱ rööl mɛ ti kun ɛ kɔn support ɛ dee wec ɛ cal te puɔt canɛ yuɔth piny. Ɛ la pek ɛn dan ci Kuoth ɛ ka̱mi bi jaa ti̱m nɛy kɔn ɛ nyiɛŋ cɛn bi lɛ wä kä kumɛ. A nyiɛŋ gaat kä latdɛ jɛ nikɛ ciötdɛ luth yɛn ni kɛ jɛ. Nikɛ ciötdɛ ran kɔn nuäärä nikɛ kua̱c luaac ala kua̱c luaac dööran. Latdɛ jɛ nyiɛŋ gaatkä. Cuarɛ gaat muɔɔrikun cualkɛ kɛ lɛ moc cal te puɔ̱n mi di̱i̱t ci kɔn rɛy riɛk kä nyiɛŋ gaatkä. Kɛn tin ɛn cikɛ yɔ̱ŋ kä kɔn gua̱a̱mɛni bikɛ lɔ yɔ̱ŋ thɔ̱ŋ mi kä Aprika. I̱ yɔ̱ɔ̱m mi wëë kɔn tɛr bi ciɛt mi wëë wä duec. Bɛ nɛ kɔn moc kä Pangak, bɛ kɛ moc kä Bentiu, bɛ kɛ moc kä Lɔw Nuɛr, bɛ kɛ moc dhɔr ji̱ keny. Bɛ ji̱ mɛ tɔɔdɛ cɛ ka̱m ŋäni ɛ jɛn pek luäŋ ɛ dɛ mɛ dee luäŋ. Kɛn mɛ dee la ka̱m gaat kɛ mɛ dee la jut dueelɛ. Gaat kä lanɛ jɛ mi cär kɛn mɔni. Ɛ la dhɔl la ja gɛr ciɛk kɔn manä dap bä diaal kɛn kɔn dap bä tɔ̱ kɛn gaat tetdɛ. Mɛ ku ciek ɛ la guic ɛn ɣöö ji̱n mi ci lɔcdu jiääk kä ciɛ la mɛ wut dee li̱w. Wut li̱w ɛn kɛ 1 minute kɛ ɣöö dap bi ji̱n. Cal te puɔ̱n kɔn gaat kä kɛ nhökdun ɛ bäär kɛ ŋa. Kɛnɛ kuac luaacdun ɛ di̱i̱t kɛ nhökdun kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär yɛn nyi̱t i̱ Nuäär i̱ diaal. Min i̱ guic rɛydɛ. In i̱ wec a guic rɛydɛ. In ɣöö mi ci dhɔra te riɛk ɛ walɛ. Den ɛ cal te puɔ̱n in i̱ thopdi. Kä yɛn nyiŋ diaal dap ɛ gaat kä koc jɛn do̱r mi ci thuk ɛn. Yɛn nyiŋ diaal dap ɛ ram loc kä gua̱n dhuaarɛ bikɛ dap bi Kuoth Nhial yɛ moc kɛ mi rɔm yɛn. Kɛ röl te kɔn cin a gaatkä ɛn mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Aprika laŋ ɛn a lar ɛn mama mual diaal. Ɛn ɣöö mi cɔk kä America cɔk kä Canada cä ben kä Europe. I̱ röm dee gul a gɔaa gaatkä wec ɛmɛ gul a wec mi bec bec cä rɔ lot kɛ ram kɛɛl kärɔadɛ. Ciɛn te nyaatdä mi cual i̱ Nyakumɛ ci nɛy kulɛ pälɛ jɛ la ɣöö jɛn cɛ lät kɛ ɣöö jɛn ku nyam tɔl la naŋ duɔl gɔ̱rä mɔni kä luc jɛ jɛ cäŋ. Ciɛ thil lan mi lätdɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn nyiŋ gaatkä luɔc amaarä kɛ cɔwkun. Raan wä dhɔaar jiäk ɛn ɣöö ɛn a luny jɔk luny dhɔran a luny cäŋ. I̱ yɔm mi wëë ji̱ wä lo̱k cɛ bä cäŋ go̱r ɔ nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. I̱ yɔm mi cɛ cu lo̱k ɔ bɛ cu wä tekɛ mal nyaadä. Bɛ wä tekɛ mal biɛ jiök ɛn ɣöö dhɔran ɛ pi̱c ɛ da̱k kɛ ɣöö ci cieŋ ɛ da̱k ɛ cin ɛ go̱r ɣöö bi lɔcdu wä jiäk lɔcdan ben jiäk gua̱a̱k kɛl ber ku luny jɔk kut ga̱a̱n kɔ. A luny jɔk kut ga̱a̱n kɔ kä cal te puɔt. A kuanɛ jɛ juɔth piny gaat kä kɛ lɔc döör. Kɛ kɔn i̱ diaal i̱ ti ci kɔn Kuoth ja̱a̱p ci kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ diaal a gɔɔy Kuɔth Nhial a liak kɛ diit canɛ Kuoth ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kä gurupni kɔn diaal i̱ kɔn pal thi̱n. Ci yiëë Kuɔth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ cɛ ben kä kɔn. Canɛ cɔw kɔn yiɛn a gɔaa. Canɛ cɔw kɔn yiɛn a gɔaa nyiee kä tin gɔw. Ruac jɛ la cieŋ Nuäärä mi ci ti̱i̱ rɛy gankɛ. Rɛy nyiee kɛ tin gɔw ɛmɛn dhɔl kɛ tin gɔw. Ruac jɛ la man döör cä ruac jɛ la puɔ̱ny ɛn mama mual diaal. Lanɛ mɛ kɛ kui̱ döör mi cual i̱ Nuäärä ɣöö döör rɔ dee a gua̱a̱di. Cin mɛ la pan nyi̱t kɔn kä Pangak kä Bentiu. Mëë cikɛ bä raar cikɛ ŋa̱t gäŋ ɛn kualɛ nyuɔ̱th kɔn mi daan. Mɛn ɛ jɛn gua̱a̱p bi kɛn video daan mɛ lɔ̱n ɛn ci ruac ci nɔ bi lɔcdiɛn bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ŋa̱c i̱ ɣöö guic gua̱a̱ndiɛn i̱ gul ŋot bumɛ. Guicɛ kɛ lɛɛt mɛ ta̱a̱ tekä rɛy pi̱i̱ni cam kɛn i̱ yɛl i̱ ci lɔcdan tɛth. Kä ɣöö ci kɔn cil wunä. Dee jiök gaat kä kɛ lɔc mi bo̱o̱r. Ɛn ɣöö cal te puɔt mëni jɛ juɔth piny kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial ɛ cia kuac luaacdä. Ran jɛ wä ca dueelɛ kä ruaadɛ mɛn mama mual diaal thil ŋä cal te puɔt. Ɛnɔnɔ dee cu tok bäni kɛ rɔɔdä. Mi ta̱a̱ kɛ cal te puɔt dee yɛn kulɛ wä ti nɛy dee kɔ̱kiɛn ɛ tini. Dee jiök gaat kä a Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Gua̱nh diaal te yɛn thi̱n naŋ nɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛn. Kä mi ji̱n ciek pi̱c ɛ jɛn kuëth ɛmɛ ci nɛnɔni kä media. Ɛ kɛn pa̱nykun ti la yɛn ka nɛn gaat kä la wa̱ yuɔrɔni kä media bi gaat ganku kɛnɛ gaat nyaat bi kɛn kulɛ wä guic. Kä media ciɛ kɛn bi gua̱n ɛmɔni ɛ bath dhur. Cuanɛ dɔ̱r bath ala kɔn kɔn ɛ ti ci pi̱th dee wec ci kɔn ŋer kɛ dut ci kɔn wä mac yiër ci kɔn kuäär kuäär ti la kui̱r kɛ nyɛr. Ini culture kä Nuɛri kɔn thuk ɛn ɛmɛ da̱a̱ buar mi di̱i̱t. Ɛn mɛ dan yɛ lan ɛmɛ nyiɛ gaat kä cä wään bä rɔɔd mɛ, bä rɔɔd gör mi cual YouTube nɛ wa jɛ kɔn a gaat kä. Ala mɛ dan mɛ ti nɛy dee wecɛ kɔn guaar nyɛn tiani mi cia wä thok yiër nɛnɛ mi cual rɛy tɔ̱rä. Mi cia wä cin te dhɔl tekɛ cin ko dhɔl a kɛn bum kɛ lɔŋ a kɛn nyɛr ŋal a tiam kɛ kɔr kä tiɛ nyɛr bum ti tiam dhɔl. I̱ yɔm mi cia rɛy tɔ̱rä mɔ cia wä cin wä yɛn ŋa̱c cin bi dhɔl ben bi kɛn yɛ ben dɛp. Mi kɛ yɛn nyɛr dual dual a gua̱mɛni bia cu bar rɔɔdun. Mi kɛ yɛn nyier ŋɛny ŋɛny ɛ gua̱a̱mɛni bi ko̱r cuɔt thi̱n bia kɛ juɔc ɛ bia kɛ juɔc ni kɛn diaal. Ɛŋu ɛ ŋa̱r i̱ jɔɔk bi lo̱c ni yɛn ŋa̱r kä gaan muɔ̱ɔ̱rikun. Luɔcnɛ kä culture an mi ŋäc kɔn nhök nuääri mɛtdan kɛnɛ lun nuääri. Ɛ cieŋ cia rom yɛn ɛ nɛy ti ri̱c ni dämuɔɔr bi kɔ gɔ̱l la ka beny duɔ̱ɔ̱p kɛ tëkdan mɛtdan nyiɛŋ gaatkä. Mi cia rom yɛn ri̱c dämuɔɔr mi di̱t ni jɛn bi duɔ̱ɔ̱p gɔ̱l nɛnɛ bi wä kulɛ pal duɔ̱ɔ̱p. Mi cikɛ rom kɛ cieŋ mɛ kaw ciek dämandiɛn pay kuɛn ciek bɛ nyuur gäk kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ bi ja̱l. Bɛ nyuur. I̱ yɔ mi cɛ nyuur i̱ yɔ bi wuni bikɛ wä mi ci wuni ku lɔ wä yɔ bɛ rɔ ku lɔ jiɛc. Ala Kuoth ɛ riet Kuoth ɛ ti̱i̱t yɛ ka̱m kɔn ti̱i̱t kualɛ nyuɔ̱th Baibol ma gaat kä kɛnɛ culture an kɛnɛ woc. Kɛ ɣöö bi kɔn bɛ te pär ɛ walɛ ci dhɔran jɛ thil luth. Kä bi kɔn ben ɛ cuɛr kɔn diaal kä bi kɔn ben ɛ ler kɔn diaal mɛ kɔn muɔɔrikun. Kɛn Kuoth ɛ lar kä Baibol. Köön ɛmɛ mëëdan ɣöö ba ji̱ kɛk i̱ nyaŋ ŋak i̱ ca wä nɛn kɛnɛ ŋak i̱ kiɛ ciɛ ŋak i̱ ca wä nɛn kɛ ŋak mëëdan nɛ kuec kɛ Kuoth. Bumɛ lä ŋot dee tɔk. La dual i̱ ji̱n kɛ kɛ guur. Ɣöö dee yɛ lat kä la dual ji̱n kɛ kɛk muɔɔr kɛ ɣöö dee lat kä la dual ji̱n kɛ kɛk cuaadu. Ɣöö dee lat ba wänɛ mɛ lät dee cieŋa. Ɛ te mi kɔn Kuoth kulɛ ŋa̱c jɛ ti wä kɔn thi̱n kɔn nuääri. Ëë gaat kä cikɛ cak li̱w. Dhɔran kɛ thil mi gɔaa. Go̱o̱ri ɣöö banɛ luny piny, luɔ̱nyɛ piny, luɔ̱nyɛ piny kä bia la̱t kɔn. Duundɛ ɣöö yɛn nyiäkä diaal kɛ guɔ̱ɔ̱r ruacdä. Mi ti kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛ kuäni kɛ nyiɛŋ kɛ ɣöö nyiɛŋ ci ben kɛ dee yiër kuäni kä Yurop. Mi ti kä America kuäni kä America. Mi ti kä Canada kuäni kä Canada. Mi ti kä Australia kuäni kä Australia. Cuarɛ kɛ lɔ go̱r kɛn buɔr cianɛ ɛn tini ca pua̱ny kɛn post kä media kɛn dhɔl. Ɛ te ci lɛ cum ni ɣöö tëëkɛ business mi lät kɛnɛ. Ko̱mi ci raan pak kɛ ɣöö cɔw ɛ ti̱i̱ cikɛ cɔw ɛ pi̱c. Ko̱mi ci pak kɛ ken yɛ moc kɛ yio̱w. Bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö thuri kɔn dee kɔn thok thuri ɛ ba jäkä media wut ɛmɔ dee yɛ ŋa̱c yɛ wut. Kä nu bɛ liɛm di ciɛk ɛ göörɛ war, göörɛ talpon, göörɛ ji̱ thuun, göörɛ bi bä lät ni jɛ kä ti di cikɛ gaat ti te ji̱ wi̱c ɛmɛ tin ti dee rɔm. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä nhɔakä jɛ kɛ ciöt.